Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai dia ase. Aji ami ani bole mon ja laga video tu phone call kuri kena alag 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 laga jaga pra hoile bi prathna kurishe koile, phone pra prathna kura time te bi Isor pra healing kuri dia, Isor pra blessing kuri dia. Nohole ba ami every Sunday 8 PM te live stream jai, tate Isor laga kotha kuri kena prathna kuri di. Etu time te bi Isor pra healing kuri dia khan bishi call kuri kena bi Isor ke thanks di kena bhal hoise de koi kena tai khan moi ke call kuri, WhatsApp te voice chat kuri. Etu time te ami ekta duita record kuri kena ase. Etu apni khan laga osor te olop ani bole mon ase. Kile manu ami khan laga biswas dikhile hi, hunile hi ami khan biswas tu kuri bole pare. Etu nimite ekta duita etu huni kena apni khan bi Jisu Krista laga miracle tu sai kena, huni kena biswas hobole nimite, Jisu Krista laga morom tu kiman bi dangor ase, etu jani bole nimite ami etu voice tu ani ase. Ekta duita ase, bishi nohoi, etu nimite apni khan sai thakibi de koi kena etu janai dia ase. First te ami live stream te Isor laga kotha kuri kena prathna kura homoi te bhal hoi ja manu laga voice ami khan olop huni lobo de first te. Hoi, hoi. Etu Isor morom para etu bhal hoise de. Oh, praise the Lord. Aro kali rati apuni live stream kura time te moi bi tate thakishe. Aro moi laga hat right phale anguli choto laga osor te tu bamboo para lagishe. Aro tate lagia tu khun laga roshi ekta tu olop, etu tu olop nohoi kena choto la tu kiba hoise tai etu. Aro etu nerve bi lagishe. Etu hat te chobo napari kena, phuli kena, bishi dukh pai thakishe de. Tai khan kote thaki ase? Etu bi ki naam ase etu khan tu ami nokobo. Alag alag district pra ase. Prarthana kura time te etu bi bhal hoi dishe de. Yeah, praise the Lord, praise the Lord. Isor tu bishi bhal Isor ase. Miracle kura Isor ase. Kun manu pra tai ke biswas kuri, Isor pra kam kuri de. Etu kaka to bhal hoise, bishi thanks de. Oh, acha, praise the Lord, praise the Lord. Apuni koa etu din di para na. Bishi ase, hoile bi ekta duita he ami bhat bi aro cha pani khan bi kha shuru hoi jaise to. Hoi. Etu para moi apuni ke kobo koi na. Bishi thanks ase. Apni khan ke thanks dibo de. Kile proof nimite Jisu Krista laga miracle, Jisu Krista laga power, Jisu Krista laga morom tu eman bi dangor ase de koi na dikhabole nimite bana ase de, guys. Kuri thaka Isor pra etu ni prarthana kura tu huni kena tai bi ekdam bhal pra ghor te ahi kena na. Kiman dur dur laga manu khan ke bi call kuri kena prarthana, phone pra prarthana kura tak ke bi Isor pra healing kuri di de. Live stream te sai kena biswas kuri kena ami pra kura prarthana kura etu receive kura khan healing hoi jai de. Sabi na, Jisu laga morom tu kiman bi dangor ase. Hello, pastor. Hello, koi ase? Hoi, hoi, moi agi te phone kuri najai, apni ke phone kurile. Hoi, hoi. Network bishi biya ase niki? Hoi. Morning te bishi phone kurise. Aro bacha to bishi bhal para paise de. Hey, praise the Lord. Hoi, bishi bishi bhal, mic to tate photo. Acha, acha. Hello. Hello, hello. Oh, aya, moi bi bishi khushi hua ase de. Ekko nai, ekko nai, Isor ke bishi thanks dibi. Oh, hoi, hoi. Thik ase. Isor ke thanks dina prarthana koribo moikhan de. Acha. Kobi to? Hallelujah. Eko mon chutu nokoribo. Isor apni lote ase de. Yes. Amen kobi. Amen. Amen. To imane ase aji laga video. Apni khan etu sai kena blessing tu receive kurise koina biswas ase. Etu nishina apni hi Jisu ke biswas kurise koile Jisu pra apni ke kam kuribole bishi osor te ase. Etu nimite ami khan sob bi Jisu tu jinda Jisu ase, biswas kuribo aru hodai din tai lote connect thakibo, relation bhal thakibo de koina ami Isor laga naam ucha kurina eman video tu ani di ase. Ahibi aru ami khan next laga video te log kuribo. Napahoribi Sunday 8 PM live stream te join hoi kena Isor laga blessing tu lobole nimite.